gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Fel mae rhai o chi'n gwybod yn barod, Sioned ydw i a dwi'n gweithio fel swyddog creadigol dawns a theatr yn Theatr Felin Fach a heddi wi'n mynd i ddangos i chi sut allwch chi greu colur Lleu Slei allan o pantomeim Nadolig Theatr Felin Fach. Ar gyfer y colur yma, na gyd ych chi angen yw nai eyeliner du, allwch chi ddefnyddio eyeshadow du, neu i fi mynd i ddefnyddio paent gwyneb du. Felly, i ddechrau, wi'n mynd i peintio rhan yma o'n llygad i yn ddu, felly'r amrant i fyny at yr eiliau. Y cam nesaf dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i dod â pig i lawr ochr yn rhwy'n i fan hyn, a hefyd jyst wneud tan y llygad yn ofalus. Ar gyfer y rhan yma, wi'n mynd i ddefnyddio brwsh sydd yn llai, mwy main, fel allai cael y pig yn daclus. Ac yn olaf, i ni nawr yn mynd i ychwanegu darnau miniog du yn dod allan o'r llygad. Felly dyna rhan y llyged wedi gorffen. Mae hefyd gan Llesley llinellau yn dod lawr o'i thalcen lawr i'w thrwyn. Felly dyna yw beth i ni'n mynd i wneud nesa. A dyna ni, colur Lleu Slei. Os ych chi moyn edrych yn gasach 'to, gallwch chi roi minlliw ar eich gwefus, lipstick, lliw du. A dyna ni, colur Lleu Slei. Tybed ar ba ochr fyddech chi? Criw Dyffryn Aeron neu'r dynion drwg? Diolch am ymuno gyda fi, wela i chi tro nesa.